با سلام، آنا نامجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 2 درس 8B رو با هم شروع میکنیم. 8B تاپیکش if something can go wrong هست. ما توی این درس فکر میکنم از قانون مورفی، بله اینجا نوشته مورفیز لا، یعنی قانون مورفی داریم صحبت میکنیم که یعنی چی؟ میگه if there is something that can go wrong it will go wrong. اگه چیزی، دقیقا همین، اگه چیزی بخواد بد پیش بره بد پیش میره. پس مثلا شما میرید حالا توی یه صفی وای میسید، مثلا حالا این مثل این انتظار دارید که خیلی سریع پیش بره، میرید توی لاین سمت راست، میبینید چپیه خوب پیش رفت، دوباره میرید چپ، میبینید راستی خوب پیش رفت. یا یه جا مثلا میخواین پارک بکنین، پارکینگ گیرتون نمیاد، میرید مثلا 3 تا کوچه اونورتر پارک میکنید، پیاده برمیگردین میبینید همونجا یه پارکینگ هست. پس به این میگن قانون مورفی. شما سفید میپوشی بارون میاد. اگه چیزی قرار باشه بد بره if something can go wrong it will definitely go wrong. قطعاً بد پیش میره. بهش فکر نکنید چون که این قانون مورفی هستش دیگه، مثل همون ذهنه. If you are waiting to check in at the airport and you change lines, what will usually happen? دقیقا همونی که گفتم. اگه شما توی چکین توی ایرپورت هستین و دارین چکین میکنین و یه دفعه لاینتون رو تغییر میدین، چه اتفاقی میفته؟ What will happen? What will usually happen? دقیقا لاین سمت راستی چی میشه؟ سریعتر پیش میره. Read the first 2 paragraphs of the article and check. بخونید و چک بکنید. Who was Murphy? Murphy کی بود و what is his law? و قانونش چیه؟ خب ما میریم آرتیکل رو میخونیم. نوشته it always happens. همیشه اتفاق میفته. If you are in a check-in line and you change to another line that is moving more quickly که داره سریعتر حرکت میکنه اون لاینه، اگه تغییرش بدین what will happen؟ چه اتفاقی میفته؟ The line you were in before، لاینی که قبلا before توش بودین will suddenly start moving faster. یه دفعه suddenly شروع میکنه به تندتر پیش رفتن. What will happen if you take your umbrella because you think it's going to rain later؟ چه اتفاقی میفته اگه با خودتون چتر ببرین umbrella؟ It won't rain. اصلا بارون نمیاد. Of course it will only rain if you forget to take your umbrella. میگه دقیقا موقعی میاد بارون میاد که شما یادتون بره، forget بکنین، یادتون بره umbrella ببرین. These are examples of Murphy's law which says if there is something that can go wrong it will go wrong. دقیقا قانون مورفی همینه، میگه اگه چیزی بخواد بد پیش بره بد پیش میره. Murphy's law took its name from Captain Edward Murphy. این اسمشو قانون مورفی از چی گرفته؟ took از گرفته شده از took its name، اسمشو گرفته از from Captain Edward Murphy، از کاپیتان ادوارد مورفی. An American aerospace engineer from the 1940s میگه که یه نفر بود که توی کارهای نیرو هوایی بود و انجینیر، مهندس نیرو هوایی بود from 1940s. He was trying to improve safety for pilots flying military planes. سعی میکرد improve، بهتر بکنه safety، امنیت رو برای پایلت، خلبانانی که پرواز میکنن توی military planes، یعنی پروازهای نظامی. Not surprisingly، پس میگه که خیلی به طرز surprise نیست. حالا اینو نمیدونم چجوری فارسیش بکنم چون که قید هستش. میگه خیلی شگفت نه به طور شگفت انگیزی he got a reputation، یه معروفیتی داشت به عنوان always thinking of the worst thing that could happen in every situation. همیشه به این معروف بود که به هر چیز بدی که فکر بکنه اتفاق میفته. Here are some more examples of Murphy's law. بیایم چند تا example بخونیم از Murphy's law. میگه if you get to the airport early، اگه شما زود به ایرپورت برسین، حتما پروازتون مثلا چی میشه؟ شما کاملش بکنین.
چه اتفاقی میفته؟ If you want to sleep on the plane، اگه بخواید بخوابید توی هواپیما چه اتفاقی میفته؟ یکی داره سر صدا میکنه. If you are in a hurry، اگه شما عجله داشته باشین، the person in front of you، آدمی که روبروتونه چیکار میکنه؟ آهسته راه میره. If you take something that doesn't work because that doesn't work back to a store، خب میگه که اگه شما take something back to the store که کار هم نمیکنه، چیزی برش گردونین به مغازه که کار نمیکنه، چی میشه؟ If you're late for something important، اگه شما برای یه چیز مهم دیرتون شده، important مهم. If you park a long way from a restaurant، اگه شما پارک بکنین a long way، یه راه درازی رو from a restaurant، از رستوران. If you are single and you meet somebody، اگه شما سینگل هستین و یه نفر رو ببینین at a party who you really like، کسی که خیلی دوستش دارین. If you wear a new white shirt، اگه شما یه لباس سفید بپوشین یا یک پیراهن سفید بپوشین. خب بریم ببینیم چه اتفاقاتی میفته. ما اینجا چند تا پس مثال داشتیم، شماره 1 تا 8. ما الان اینا رو باید وصلشون بکنیم به A to H. میگه your flight will be delayed. خب پس اینا رو بخوایم جا بذاریم توی این قسمت. Number 1 میشه A. Your flight will be delayed. Number 2 که گفته if you want to sleep on the plane میشه G. There will be a hyperactive 5-year-old in the seat behind you. یه بچه 5 ساله یا hyperactive دقیقا پشتتون نشسته. Number 3 is E. چی داشتیم؟ Number 3 چی بود؟ If you are in a hurry، اگه عجله داشته باشین. Part E will somebody will have a problem with his or her credit card. خب Number 4 if you take something that doesn't work back to a store. خب Number 4 is H. It will work when the salesperson tries it. کار میکنه. اگه یه چیزی کار نکنه و برش گردونید یهو اونجا کار میکنه. مثل مواقعی که شما دلتون درد میکنه میرید دکتر خوب میشید. Number 5 okay, if you're late for something important، اگه شما دیرتون شده برای یه چیز مهم، all the traffic light will be red. همه traffic light ها will be red. قرمز خواهند بود. خب number 6 is what is C. You will find a parking space right in front of it. Number 7 is F. He or she will already have a partner. اون قطعا یه پارتنر داره اگه تو پارتی یکی خوشتون بیاد. Number 8 is B. You will spill coffee on it. اگه سفید بپوشین you will spill coffee on it. خب نکته تمام اینایی که ما الان گفتیم چی بود؟ نکتهشون توی دقیقاً if و طرز استفاده از if توی جمله. این first conditional هستش. یعنی چی؟ ما یه دونه کاما هم اینجا داریم که این نکته خیلی مهمه. ما if رو به علاوه present استفاده میکنیم، کاما میذاریم، will میذاریم و شکل ساده فعل. یعنی میگه if you get to the airport early، اگه شما به ایرپورت برسین خیلی زود، get ساده است دیگه، presentه. چه اتفاقی میفته؟ میگه your flight will be delayed. خب البته این الان پسیو نوشته، من یه دونه ساده براتون پیدا کنم که بهتر متوجه بشین. مثلا پارت B. خب شماره 8 رو نگاه کنین. شماره 8 چی گفته؟ گفته if you wear a new white shirt، اگه شما یه دونه لباس سفید بپوشین. if you wear present هست. خب if you wear a white shirt چه اتفاقی میفته؟ You will spill coffee on it. شما میاین چیکار میکنین؟ will به علاوه شکل ساده فعل base form کافی میریزین روش، ریختن. پس شد if plus present will plus base form. چرا اینجا نوشته base form اینجا نوشته present؟ ما اینجا اگه مثلا she داشتیم presentمون اسم میگیره، یعنی she spills، if she spills، if she مثلا wears white shirt. ولی اینجا will بعدش دیگه کلن ساده میاد، اس دیگه نمیگیره. تفاوتش توی همین هست. شما الان این جمله رو بسازین، بگین اگه من درس بخونم نمرم رو پاس خواهم کرد، که درسم رو پاس خواهم کرد. پس چی میشه؟ If I study
I will pass the exam. اوکی؟ این مثال ساده ترین مثالیه که میتونیم بزنیم. بریم صفحه 140 نمبر 140. 140 is first conditional if plus present will and won't. پس نگتیوش هم won't هست. من یه دور اینا رو میخونم و با هم دیگه نگاه بکنیم. If I miss the last bus, I will take the taxi. If you tell her the truth, she won't believe you. What will you do if he doesn't call you? ما اگر این جمله رو I'll take a taxi رو بیاریم اول، دیگه نیازی به کاما نیست. If you don't go, she won't be very happy. She won't be very happy if you don't go. ببینید دقیقا توی شماره 2 همین مورد رو گفته که کاما نمیخواد. اگر به اون صورت بیاریم کاما نمیخواد. If you miss the last bus, take a taxi. If you miss the last bus, you can take a taxi. خب اگه مشکلی ندارین این قسمت رو حل بکنین و من جواب رو بذارم. خب اینم از جواب این قسمت. سمت راست رو هم حل بکنین، ویدیو رو پاز کنین حل کنین. اینم از جوابتون. بریم صفحه 62 مجدد و توی این قسمت گرامر میگه که in pair complete is Murphy's law. If you find something in a store that you really like, کاملش بکنین. اگه شما یه چیزی رو توی استور دیدین و خوشتون اومد چی کار میکنین؟ I will buy it. Okay. If you stop waiting for bus and start walking, اگه شما استاپ بکنین، صبر بکنین برای اتوبوس و یهو شروع کنین به راه رفتن، اتوبوس میرسه. The bus will arrive. If you call a telephone company helpline, اگه شما تماس بگیرین با کمپانی که کمکتون بکنه چی میشه؟ If you leave your cell phone at home, 1000 نفر بهتون زنگ میزنن. If you lose a glove and buy a new pair, قبلی رو پیداش میکنید دیگه. اگه شما گم بکنید یه دونه از دستکشاتون رو و یه دونه جدید بخرین چی میشه؟ قبلی پیدا میشه. خب سمت راستمون ما pronunciation داریم. linking words. ما باید برای بهتر حرف زدن سعی کنیم که لینک بکنیم کلمات رو به هم دیگه. ببینین دقیقاً گفته will it eaten cafe. will it in a cafe. will it in a cafe. will it in a cafe. تکرار کنین. will it in a cafe. will it in a cafe. من میتونم بخونم will eat in a cafe ولی بهتره که بگم will it in a cafe. will it in a cafe. if I see her اول لینک ها رو بخونید. if I Heral if I see her I'll tell her. if I see her I'll tell her. if I see her I'll tell her. we'll go if it doesn't rain. if it doesn't rain. if I get there early. Past there early. if I get there early I'll order the food. I'll order. They'll arrive at 8 if their flight on time. So این یه ذره سخته. خب they'll arrive at 8. they'll arrive at 8. if از اینجا حالا من میخوام حالا من خب یه ذره ما فارسی طور حرف میزنیم نمیتونیم مثل خودشون خیلی همه رو لینک بکنیم. they'll arrive at 8 if the flight is on time. if their flight's on time. the flight's on time. if you aren't in a hurry we can walk. aren't نمیگیم aren't in a hurry we can walk. خب اینم از این قسمت و vocabulary and speaking. صفحه 160 vocabulary رو من جوابهاشو براتون میذارم، لطفاً یادداشت بکنید. این جوابهای صفحه 160 هستش. خب
برگردیم صفحه 63. vocabulary and speaking. خب گفته که circle the right verb then ask and answer with a partner. Who do you look like in your family? Who do you? کدومش درسته به نظرتون؟ look like به نظر من درسته. میگه شبیه کی هستی توی خانواده. How many classes have you lost this year یا missed this year؟ من میگم missed درسته، از دست دادن. خب پس میگیم میس رو میزنیم. چند تا کلاس از دست دادی؟ What gadget do you always bring or take with you when you go on vacation؟ کدومش درسته؟ take درسته. Do you think sports will win do you think sports people win or earn too much money؟ پس برای مانی ما earn استفاده میکنیم. What is the best way to know or meet new friend؟ meet friend. Is it sometimes okay to say a lie؟ برای lie ما همیشه tell میگیم. tell a lie. tell a lie. پس اینا باید حفظ بشن دیگه. توی این قسمت listeningمون ما چند تا چی داریم؟ بذاریم من اینا رو پاک بکنم چون که اینجا به اشتباه اینجا چیزش افتاده. خب دقت کنین ما توی این قسمت چند تا بلایای طبیعی داریم. مثلا گفته چی؟ بذارید من اینو فعال بکنم. خب گفته a monsoon, an earthquake, a tsunami, a cyclone, a blizzard, a flood, a forest fire. A forest fire. خب من این natural disaster ها رو میخوام مچ بکنم با تعاریفشون. تعاریفشون زیرش هست A to G. خب بریم اول دقت کنین جواباشو من گذاشتم ولی با هم بخونیم. Number 1 is E. خب a monsoon E. When it rains very heavily for 3 months or more. وقتی که حسابی بارون میاد، بارون سنگین میاد برای چند ماه. Earthquake چیه؟ Number 2 is G. When the ground suddenly shakes very strongly. وقتی که زمین یه دفعه میلرزه خیلی به شدت. Tsunami number 3 is D. بچه تیش خونده نمیشه. A very large wave in the ocean. یه ویو یا حرکت های زیاد توی اقیانوس. The number 4 is B. A very strong wind that moves in a circle. و باد خیلی بدی که به صورت گرد باد تعریف میشه. Number 5 is A. A very bad storm with snow, strong wind. pس blizzard همون برف و بوران هستش. Number 6 is F. When there is too much water in the river and it comes onto the streets or yard. پس flood سیل هست. A forest fire number 7 is C. A big fire that can destroy many trees or houses. من اینو houses میخونم houses نیست. خب سمت راست یه listening هستش که گفته vacation couple survive several natural disaster. توی این listening این دوتا کاپل رفتن حالا تعطیلات ویکیشن و زنده موندن survive کردن 7 از 7 بلایای طبیعی natural disaster. بریم گوش بدیم ببینیم دقیقاً هر کدومشون کجا اول به ترتیب کجا رفتن و چه اتفاقی افتاده و این سوالها رو همزمان جواب بدین. اول وقت بذارین این سوالها رو بخونین و لیسنینگ رو بعدش گوش بدین. How long did they have to wait؟ چقدر صبر کردن تو مونیخ ایرپورت؟ میونیک البته خونده میشه. خب میونیک ایرپورت. What weather were they expecting in Bali؟ چه آب و هوایی تو بالی انتظار داشتن؟ Where were the streets full of smoke؟ کجا full of smoke شد؟ یه عالم دود توی هوا رفت. Where did they sleep؟ کجا خوابیدن؟ in Cairns. و why did they fly to Auckland and not to Christchurch in New Zealand؟ چرا
did they fly to Auckland رفتن به آکلند not to New Zealand. What were they doing چیکار میکردن when the Japanese earthquake struck وقتی که اون زمین لرزه ژاپنی اومد. Where did they go کجا رفتن for the last part of their vacation برای آخرین پارت تعطیلاتشون. Did anything happen to them there اتفاقی افتاد برشون یا نه؟ گوش بدیم و حل بکنیم. 4.6 And to finish our program today, the incredible story of a Swedish couple who went on vacation and survived no fewer than 7 natural disasters. Stefan and Erika Svanstrom started their 4-month trip last December. They were traveling with their young baby daughter. First, they flew from Stockholm to Munich. But when they arrived in Munich, they couldn't get their connecting flight to Thailand because there was a terrible blizzard in South Germany, the worst snowstorm in 100 years. They had to wait at the airport for 24 hours. Mrs. Svanstrom said, "We just thought things will get better." When they finally got to Thailand, they had a relaxing few weeks, but that was the last time they could really relax. From Thailand, they flew to the island of Bali in Indonesia, a popular vacation destination. When they arrived in Bali, they were expecting blue skies and sun, but what they got were terrible monsoon rains, the worst monsoons for many years. Mrs. Svanstrom said, "Now we were thinking, what will happen next?" They decided not to stay in Bali, but to go to Australia. They flew to Perth in Western Australia, but hours after they arrived, Perth suffered terrible forest fires, and the streets were full of smoke. They traveled north to Cairns and arrived just in time for Cyclone Yasi, one of the worst cyclones ever to hit the city. They had to leave their hotel and spend 24 hours in a shopping center with 2,500 other people. Could things get any worse? Yes, they could. The Svanstrom family left Cairns and traveled south to Brisbane to visit friends, but the city was suffering from the worst floods in its history. So they left Brisbane and booked airline tickets to Christchurch in New Zealand. But just before their plane left Brisbane, some friends called them to say that Christchurch had been hit by an earthquake and a large part of the city was destroyed. Their plane landed in another city, Auckland. They traveled around New Zealand for a while, and then they flew to Japan. On March 11th, they were having lunch in a restaurant in Tokyo when suddenly everything began to shake. It was an earthquake. 9 on the Richter scale, and one of the worst that ever hit Japan. And after the earthquake came a devastating tsunami. Fortunately, Mr. and Mrs. Svanstrom and their child were not hurt. They traveled from Japan to China for the last part of their vacation. Luckily, they didn't have any more natural disasters, and they arrived safely home in Stockholm on March 29th. Mr. Svanstrom said, "We have learned that in life you should always expect the worst but hope for the best. Also, you need to be prepared for anything." اوکی. بچه اگر که متوجه نشدید مجدد برگردین، ویدیو رو برگردونین، یک بار دیگه لیسنینگ رو گوش بدین، مجدد جواب بدین، بعد بیاین اینجا رو نگاه کنین، چون من میخوام جواب رو الان بذارم. این قسمت جواب ها هستش. جواباتون رو چک بکنین اگر درست نوشتین تا بریم با هم دیگه یه چند تا نکته رو توی لیسنینگ نگاه بکنیم. خب توی این قسمت لیسنینگ گفته که incredible به معنای شگفت‌انگیز یا خارق‌العاده هستش. natural disaster که همون بلایای طبیعی و بریم پایین‌تر ببینیم چیز دیگه ای داریم. blizzard هم که گفتیم یعنی برف و بوران.
terrible وحشتناک و they flew past فرم fly هست. vacation destination a popular vacation destination مقصد معروف برای کسایی که میرن تعطیلات. vacation destination. خب و decided not to stay میگه که وقتی که میخوایم decide رو نگاتیو کنیم میگیم they decided not to stay. این هم درسته. میتونیم بگیم they didn't decide ولی این بهتره. they decided not to stay there. چرا داریم اینجوری میگیم؟ چون بعدش فعل آوردیم. not to stay. و Perth suffered terrible forest fire. suffered یعنی دارن مثلا زجر میکشن از یه چیزی. خب و اینجا چیز خاص دیگه was destroyed. این پسیو هست. ما چون پسیو رو نخوندیم خیلی روش تاکید نمی کنم چون الان متوجه نمیشین. Suddenly everything began to shake. یهو همه چیز شروع کرد به لرزیدن. It was an earthquake. 9 on the Richter scale. همون ریشتر. چند ریشتری بود؟ 9 ریشتر بوده. Richter scale. خب came a devastating tsunami. devastating tsunami دوباره یه سونامی وحشتناک. You need to be prepared for anything. دوباره اینجا میگه که شما احتیاج دارین که پسیو داره میگه که آماده باشین برای هر چیزی. خب این درسمون هم تموم شد. برای درس آینده خودتون رو آماده بکنین چون که if conditional هست اونم ولی second conditional. این درس رو خوب یاد بگیریم بعد برین سراغ درس 8C. تا جلسه آینده خدا نگهدار.